Helo, shwmai pawb, Nadolig Llawen. Heddi fi'n mynd i wneud fideo colur, tutorial colur, sut mae'n wneud colur syml iawn. Oce, te un gyntaf, rhowch BB cream cushion, neu just BB cream, yn dy nifty. Fi'n defnyddio BB cushion o misio yn ail. Rhowch powder. Fi'n defnyddio press powder o syml. Wedyn, rhowch mynd lliw wrth collection. Prynais i mynd lliw o Superdrug, ond gyntaf ti moyn wneud X yn y top, yn y lan, yn y gwefusau. Fan hyn. Wedyn, ti'n gallu peintio mynd lliw i gwefusau. Dyna i gyd, fi wedi benni nawr gyda colur. Diolch yn fawr am edrych ar fideo fi. Nadolig Llawen pawb. Wela i chi wedyn te pan fi postio fideo newydd. Diolch yn fawr, hwyl!